Shalom madihita saluhna kadongan sapor siaon martang yang mahita. Ale Tuhan debata na marhabangsa di Banua Gijang, marula-hula dohami madok mauleate tuadopamu, di saluhut padongan yomu di ngolunami sahatu partikyanon. Tuhan neng tanghonon nami mahatam, salehomma tutonga-tongani roh haduk pikiran nami hadame omi dinalahoma jakkon hatami. Asamia ni Tuhan di bagasan roh haduk pikiran nami. Jala sese sama Tuhan akadusa pangalasion nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasan tikion, di mana tersurat di buku Sada Timotius bidu onom mamuka maisan ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 songonon ma hatani debata didok disi alai anggoho halak ni debata maporus masiani variahi ma hati goran hadaulaton hapur siaon holong ni roha habengeton doho labok ni roha haburjuhom ma paraloan hapur siaon nadenggani taku ma hanguluan saliling-liling na ai tusido hodi jou jala di parhato pot hodo panidangion nadengga di jolo ni torop sitidangi hupati maho di jolo ni debatan na panguluho saluhut doho di jolo ni Kristus Yesus na makatidakon nadengga di jolo ni Pontius Latus radoti mapatiki so marlidang so hasurahan pai matarida tuhata Yesus Kristusi ai dihajujupang nitikina patarma ibana bahenon nina martuai pargogo sasadasa raja ni akaraja Tuhan ni akatuan sasadasa do naso olo mate siingani hatiuron naso tartopot naso dung di ida jolma ibana jaladang tarbereng hasangapo dohot hagugo omma di ibana rodi saliling-liling na amin. Ola ni mapajahaon hatani debata topi ni hatani Tuhanon akana marsihoho tu Kristus mahita huria ni tuhata masuk tu horong surat parmahanio do suraton di parmahani apostel Paulus si Timotius yanakonna mangihuton partodion borhasian aka pardalanan ni aposteli dibalgani denggan bahasa ni Tuhani naung sahat tuibana panadaw ni apostel Paulus didenggan bahasa nai naing gabi pangojar hahisau ni roha di pakubasion ni si Timotius di namangulaho tohonan haparhaladoonna asa songon hiras ni rohani apostel Paulus di ulau parbarita naulioni ala naung jumolo di dai ibana dengkan bahasa ni Tuhani nasai labas rohani Tuhani marnida pangalaho ni ibana adorang gabe apostelna sada siap parrohau ni debatana labas marrohai naing suad di roha nang pangalaho ni anak partodionna si Timotius nunga jumolo dihanguluhon apostel Paulus parrohaon na songoni na sailabas rohana dinamakobasi Tuhani marhite para raton barita na ulii manang BHP ragam ni hamaolon nang parukilo sahat tunatalpe tu hamatean manotong do ibana sahat rodi ujung ningoluna makatidakon Kristus si palua tuaka si pelebegwi
Naing gabi tiruan ngolu ni Apostel Paulus tu si Timoteus marhite suraton. Akadonga sapur siaon na mangihut muse Apostel Paulus manurat suratot tu si Timoteus. Lau mangaleho poda taringo tuaka persoalan na di Huria Efesus hira taon 12 Masehi. Persoalan na niadopan ni Huriai ima adong akka ajaran na lilu na madok haluauni ro marhite parbinotoan na buni dada haporsiaon. Ima na niajarhon ni akka panurirang pergagap jalariko dinasida pamimpin ni Huria nadenggan na boy mangaradoton akka nadenggan di Huria makubasi ruas ni Huria tarsongon na mabalu doho na tua-tua. Di bagasan turpu jami taon oma si paingo ni Apostel Paulus tu si Timoteus parhalado ni debata na parjolo pada ohong ngolu haportibion mapareahi ngolu partodion. Di soma Apostel Paulus mangodolho porlu ni napasidikon hahisapo tu hepeng sabam marohana dina adong ay ura ni nasa hajahato do rohana holongan di hepeng iro disakapi na deba ubahin na lilu siya kaporsiaoni gabe ditaito do godang na birni tu dirina alay sabalikna si Timoteus songon halak ni debata asama porus masiani digoari Apostel Paulus si Timoteus halak ni debata laho paingoton ibana di pajuwon doho persitutuonna lao mangihuto Tuhani dipake panurak ni pada narobi do padohani tuakka panurirang ima tu si Musa boitaida di 5 Musa bidu tolu ayat sada tu si David di buku Nehemia bidu 12 ayat 24 tu si Elia di buku sada raja-raja bidu 17 ayat 10 doho tu si Elisa di buku 2 raja-raja bidu 4 ayat 7 hola tu si Timoteus do dipake debata padohani di padenai baru dilehon Apostel Paulus do hasangapo do soso-soso na balga tu si Timoteus marhite nama dok ibana halak ni debata gelari dilehon manggobarho sasahalak na jongjong diadopan ni debata na totok satia mangalo paraloas songo parhalado ni Huria asa si tiruo disude akana porsea dia manarikot si pariahanna imahati goran manang keadilan hadaulaton manang ibadah haporsiaon holong ni roha habengeto doho labok ni roha napaduahon haburjuhom ma paraloa kaporsiaon na dengkani ngolu ni halak na porsea diupamahos songo paraloan haporsiaon manang pertandingan iman iko dohita margogo di bagasa persitutuon dohot hibul ni roha laho mamonakon paraloan natung masay arga ima mapartahaton haporsiaon laho manakup hangudua saling lilingna ay tu sido si Timoteus dijo nang hita jala di parhatopot ibana do panidangion na denggad di jolo ni torop si tidani napatuluhon rikok do hasatiao tu pajouon ni Kristus pajouo tu ngolu na saling-liling na nunga dipatupai marhite pakatidakono di haporsiaon na dengkan manang nasitong di jolo ni torop sitidangi dai 10 tolui didok hupati maho di jolo ni debata na pangoluho saluhut doho di jolo ni Kristus Yesus na makatidakon na denggad di jolo ni Pontius Pilatus ayaton ima sada pangodol honoton ni Apostel Paulus tu si Timoteus asa mapartahato kaporsiaon
doho panidangyon na so marlaw, na niojar ni pamotoan na siar roha taringo tu hadirion ni debata, doho tiruad di panidangion ni Kristus na satia sahat tunamati. Jala dilehon Apostel Paulus do soso tu si Timoteus asa mangaradoti manang mangoloi pati ni debata so marlidang, so hasurahan, pai matarida tu hatta Yesus Kristus, na madok hinarikot ni ngolu, na marpangoloio dohot marhasatiaon tu pangazarion ni Kristus. Ima nagabe ojahan ni uhum di harorona muse. Napaupaton hamuliao dohot hatotongon ni debata, huria ni tuhata, ay dihajujupang ni tikina, patarma tuhata Yesus Kristusi, nago tua manang na martuai, debata na swadong tudosanna, ima pargogo sasadasa, raja ni aka raja, Tuhan ni aka Tuhan, sasadasa ibana do naso ulumate, si ingani hatiuron naso tartopot, naso dung di ida jolma ibana, jaladang tarbereng. Napalimahon, mangaleho sangap dohot hagogoot tu debata. Songop pakatidak konota dihinatipulna, hasangapo dohot hagogoon, hola debatado napunay, rodi saliling-liling na, tapatibul maibada di ngoluta, tauluy mapati na diaka parangeta, jala saytay dehom maibana di pardalanan ni ngoluta. Huria ni tuhata, hata ni Tuhanon nung nga mamakulingi hitan wain, marsihohot mahita tu Kristusi, taulahom mahatana naong tatangihonon, naong mangaleho pangajario tu hita di ngolu partodion na makorhot tu parulauta akan aporsia. Ima dina madalani ngoluon hita daulat manang saleh di portibi nagok hamaolon, doho pangelaela ni saka-saka ni roha. Asa totong mahita marhasatiau tu debata, doho mapareahi aka ulaon na manotong tungolu saling liling na maradupon aka hamoraon arta portibion. Amen. Martangiang mahita. Tuhan debata na marhabangsa di Banua Gicang, nunga hutangi kami behatam di bagasa tikion, sai pargugui mahami di bagasa todimi lau mangulahoni, pargugui hami marsihoho tuho ale Tuhan Yesus Kristus, pargugui hami mangulahon lomoni roham di hatam na hutangi kami, asa ngolu na daulat mahami Tuhan. Asi maroham ali Tuhan debata, saya jari hami dina mangulahon hatam jala pargugui hami lau pasirikon aka hisap-hisap di arta portibion, asa hupariahi hami ma aka ulau partodion, ima ulau na manotong tungolu saling lilingna. Tuhan debata manang didia pihami ganuk marsada-sada na tumangihok katamon, sayoman na mangaramoti hami na mangodihok kami, na marguguyhok kami di saluhut aka hamaolon, dohot pangela-ela ni sakka-sakka ni roha, marhamonangom mahami Tuhan, maradoponi unang telu hami Tuhan di saluhut na kana binulus nami. Tuhan asiroham sa sesa makadosa pangalason nami, walang mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus matanya kami Tuho. Amen. Horas madihita saluhut na akadongan sapor siaon. Shalom.